Hoje, mais uma sobrancelha daquelas bem legais para você. Como vocês podem ver, a maior dificuldade nesta sobrancelha de trabalhar, o que é? E aí galera, tudo bem com vocês, gente? Está quase pronto, está em fase de edição, um curso que eu estou trazendo para vocês, sem esconder nada, mostrando todo o meu segredo, todos os detalhezinhos que eu faço nessas sobrancelhas que eu trago para vocês aqui do canal. Fiquem aguardando, gente. Tá quase pronto, tá quase lá. Estamos finalizando, tá, gente? Espero que gostem. Vai ser extremamente especial para vocês, mostrando todos os meus segredos, tá, gente? Sem esconder nada. Mas para isso, se inscreva no canal, deixe o seu joinha aí, deixe o seu joinha, clique no sininho para receber as notificações dos próximos vídeos que virão para vocês. Toda semana, 2 vídeos para vocês. Um na terça e um na sexta. Eu vou estar mostrando, vou estar falando, vai estar aqui na descrição quando tiver lançado esse curso para vocês. Beleza, gente? Espero que gostem muito dessa sobrancelha. Foi feito com muito carinho, com muito trabalho, especialmente para vocês. Beleza, gente? Até o próximo vídeo. Essa é mais baixa e essa é mais alta. Então, o que eu tenho que estar fazendo? Tem que estar abaixando um pouquinho essa e poupando o máximo dessa para a gente levantar essa e abaixar essa para estar igualando os desenhos. Para estar igualando o desenho. Lembrando sempre, pessoal, não abram muito a sobrancelha. Aproveite esses levantamentos e o final da sobrancelha, não encurta. Não tira o comprimento dela, vai ficar uma sobrancelha estranha. Aproveita o final, aproveita o máximo da sobrancelha. Se inscrevam no canal, pessoal, deixe um like, clique no sininho para receber notificações dos próximos vídeos que virão para vocês. E vamos trabalhar, né, gente? Vamos lá, vou mostrar para vocês como vai ser feito. Aqui, ó, desse lado da sobrancelha, gente, eu quero tentar aproveitar o máximo que der de pelo, o máximo de tudo. Para quê? Para fazer o levantamento. Como podem ver aqui, ó, ela tem uma penugemzinha. Como ela vai pintar, essa penugemzinha vai engrossar e vai mostrar o desenho da sobrancelha. Vocês vão ver que vai ficar bem próximo do levantamento delas. Então, pessoal, lembrando sempre, comentem bastante, qualquer dúvida, deixem nos comentários. E bora lá, vamos trabalhar, gente. Vamos que vamos. Choices that it's hard not to look past. What is real and what is fake, and the risk we have to take. Will we know what is throwing off our balance? We cannot sink into the dark. The vertigo is getting sharp. There's something greater than ourselves. Broken horses that we need. All by that we need. We get the high.
Forever reminded, never taking whatever you told me. I know what I could be, making emotion paintable answers. Tell me, is this what you made me? I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home.
But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Away. I'm tired of the pain. Go away. I'm done with yesterday. Harder, harder. I fell where my demons dwell. My own little nightmare, I call it hell. Oh well, it's time to get back up. Climbing and climbing, I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my style. Darling, where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time stops still, a king without his crown. Now I'm breaking and you're faking, girl. You never made a sound. Away. I'm tired of the pain. Go away. I'm done with yesterday. Harder, harder.
mistake last night. Maybe I can make it right. Sit down closer, baby. We can talk about it. No need to be mad. Hate to see you sad. Yes, I know I'm crazy, crazy about you, crazy about you. I know I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way too high. I just wanna live it up with you. I know that it might be tense. I know when you've had enough. It's just how I show my love. Darling, could I live it up with you? I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way too high. I just wanna live it up with you. Darling, can I live it up with you? Made a mistake last night. Maybe I can make it right. Sit down closer, baby. We can talk about